Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 8 nyi, shinˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ e awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 29. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve teˇ nyi htaˇ, meh maˍ laˉ nyiˇ g'aˇ yaˇ ehˉ htaꞈ chiˇ veu laˇ leh jawˇmawˇ lonˉ geh lo laˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ma k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi nyi hk'e gaˬ leh yawˇ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw ve, yawˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te leh yawˇ nyiˉ pehˍ ve, ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ htaˇ ngaˬ ve yaˇ yawˇ chiˇ yuˬ leh yawˇ suh ve yaˇ ngaˬ geh ca iˉ a laˇ ve, ngaˬ nawˇ la leh ngaˬ yaˇ cuˉ taw a te htaˇ yaˇ ehˉ chi suh awˬ lawn hk'a leh nyi htaˇ ngaˬ yaˇ maˇ heˆ law tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Chi suh ve yawˇ yaˇ yoˬ, chi teꞈ ve ngaˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, teꞈ ve ngaˬ yaˇ, suh ve nawˬ yaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e g'aˇ teꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Eˬ, maꞈ yaˇ-oˬ, aˉ htaw yuˬ laˇ. Chi nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ yaˇ teꞈ ve nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ yaˇ tiˉ k'oˆ ve, Jiˆ hkoˇ aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ piˇ aꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ puiˉ yaw ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yaˇ ehˉ chi htaꞈ a ciˉ taˇ tiˇ pehˍ a laˇ. Taˇ jiˆ hkoˇ a laˇ. Yawˇ aꞈ piˇ a loˬ, yawˇ aꞈ piˇ a loˬ, ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ, yawˇ aꞈ piˇ a loˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, haˆ jiˆ hkoˇ aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ heuˆ a k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi a, Eˬ, yaˇ ehˉ teꞈ ve yaˇ ehˉ chi ve chi awˉ lawˉ peu tawˇ yaw ve teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ aꞈ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh suhˉ jehˬ piˇ ve. Awˬ lawn chi ve lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 te 28 awˬ hk'aw lo, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ haˍ ve kanˉ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve yaˇ awˬ lawn suhˉ jehˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e k'oˆ ve teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ uiˍ leh a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve lehˬ, ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, ca teˇ tuˬ maˇ cawˬ, ca chiˇ mvuh le kaꞈ maˇ peuˬ taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ paw la tcuh te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ paw la tcuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Eˬ, yawˇ htaꞈ hu piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve yaˇ k'oˆ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Eˬ, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ loˍ ve yaˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ piˇ a leh, chaw teˇ g'aˇ paw la tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ e g'a hpehꞈ k'o, hu tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon leh haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn ehˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ e tehꞈ awˬ lonˉ ma teh ve htawˇ, awˬ e g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ maˇ uiˍ a laˇ k'o, awˬ e maˇ heˆ-oˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ ca tawˆ a ve hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e tawˆ tawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve le, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ tcuh laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ lawn ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ g'a kaꞈ teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ na g'a nyiˇ hkawˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu g'a tuˬ awˬ pon chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yaˇ loˍ G'uiˬsha keu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ hu tuˬ, yaˇ ehˉ chehˇ tuˬ, yaˇ ehˉ paw g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chi ve maˇ piˇ a. Chi pa taw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ hu yaˇ paw ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve piˇ a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui taˍ ve le hk'e le miˬ k'oˍ hk'aw bvuhˇ tawˆ la ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ geh lo paw la ve, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo 9 ha pa hu leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo paw la ve chi ve awˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˍ ha pa kaꞈ paw ve teˇ hpaˍ cawˬ law. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ hk'a biˇ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ bon g'a jaˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hu ve, hk'a dehꞈ paw ve pa taw chaw ceuˬ maˇ la ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu yaˇ paw ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, yaˇ paw maˇ g'a ve chaw meh ma hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo chaw meh ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, Saˍraˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ 25 hk'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ cawˬ la ve, Haˍnaˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ cawˬ la ve, Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ la ve, Reˍbeˍkaˆ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 20 hk'awꞈ gaˬ htehꞈ yaˇ cawˬ la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ heuˆ a kaꞈ laꞈ haˉ yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ heuˆ daꞈ awˬ ve kaꞈ, yaˇ maˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ juˆ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ dawˬ ve ceˇ, htawnˍ ma te a te ve leh heuˆ daꞈ leh, heuˆ daꞈ leh yaˇ hu yaˇ maˇ paw paw e te leh awˬ hk'aw leh, chehˇ ha k'oˆ ve chaw, a lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh liꞈ guiˇ gaˇ ve te guiˇ gaˇ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, heuˆ daꞈ k'o yaˇ hu yaˇ paw tuˬ k'o hpehꞈ ve, chi hk'e heuˆ daꞈ kaꞈ paw, chi mawˇ la htehˇ heuˆ daꞈ kaꞈ paw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'eun yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ loˍ yoˬ. Yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ luˬ tuˬ taˇ te. Yaˇ hu yaˇ paw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hk'a nawˬ nyi hk'aˇ suh leh yehˇ guiˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ piˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ciˉ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ leh, hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh leh, hk'a dehꞈ nyi ma sha leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan laꞈ shawˍ yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hu tuˬ paw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taꞈ. Naˆ tsuhˇ juˆ ve, naˆ tsuhˇ dawˬ ve, awˬ leh meuˇ hteˇ k'oˆ k'o, awˬ caˆ tawˆ ve kaꞈ maˇ te k'o daꞈ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve, yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ e ve haꞈ ve nyi ma keu taˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ e ve haꞈ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ hu tuˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ cuˉ taw tuˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ lehˬ, haꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ hu ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha keu piˇ taˍ ve. Chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ e a shaꞈ tanˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ta awˬ e a shaꞈ tanˇ suh ve k'oˆ ve chaw anˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ leh chiˇ baˬ ve, paw aˉ leh ca chiˇ baˬ ve, yaꞈ k'o nyiˇ ca chiˇ baˬ taˍ ve, oˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw ca chiˇ keu aˉ taˍ ve, chaw mawˬ k'oˍ ca chiˇ teh aˉ ve, yaˇ maˇ hu haˆ ve awˬ e teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma awˬ yaˇ hu tuˬ ve, yaˇ paw tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha keu a ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ, maˇ hpehꞈ gaˇ gaˇ kaꞈ, shu nyiˉ behˆ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, shu nyiˉ te laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a e ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve keu a laˇ ve a shu yawˇ ve yaˇ a chiˇ baˬ haˆ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la k'o, yawˇ lehˬ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ teuꞈ jaˇ ve g'a hpehꞈ ve. Hk'aˬ maˇ dawˇ teuꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ k'oˆ ve yawˇ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha keu a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, yuˬ teh tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yuˬ tehˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yuˬ neuˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yuˬ tsuhˇ g'a tuˬ ve naˆ naˆ kaꞈ yawˇ aꞈ kehˉ heh ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e maˇ haꞈ laˇ k'o chi anˇ jaˇ. Awˬ e haꞈ ve chaw maˇ anˇ, awˬ e maˇ haꞈ laˇ ve chaw anˇ jaˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ e htaꞈ leuˉ leh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve neˇ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ chi mawˇ ve kawˆ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ le, ngaˬ pa G'uiˬsha laꞈ lonˉ hpehꞈ ve chi g'uiˇ htaˇ ngaˬ hui, ngaˬ pa maˇ kawˆ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ paw la ve kaꞈ, awˬ pa haꞈ jaˇ ve kaꞈ, awˬ pa haꞈ kawˆ ve, awˬ lawn k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ chi ve awˬ moˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ awˬ maˇ nga e ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve pa taw, awˬ e a k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ kawˆ, hteˇ k'oˆ g'a ve, hk'e yaw g'a ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ lawn taˍ leh hteˇ k'oˆ pawˍ daꞈ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ e kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ fuiˍ maˍ piˇ g'a ve, awˬ hk'aˇ pehˍ maˍ piˇ g'a ve, chi hk'e k'o cawˇ ve, chi hk'e k'o maˇ cawˇ ve, chi hk'e k'o te g'a maˇ te g'a ve, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chi awˬ e hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, g'oˇ peˬ hk'aw tawˆ la ve law, neˇ daꞈ jaˇ kuiˬ tawˆ la ve law. Awˬ lawn k'o, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ aꞈ dawˬ ve law. cuˇ g'uiˬ chi awˬ suhˍ yoˬ ve, awˬ e ve awˬ suhˍ dawˬ a pa taw, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi mawˇ ve haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ neˇ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi awˬ G'uiˬsha te ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve chi awˬ e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ awˬ e yoˬ. Naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ taw laˇ ve awˬ e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ awˬ e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ awˬ e tiˉ yoˬ. Awˬ e ceh hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ kaꞈ, awˬ e ceh maˍ laˇ ve liꞈ hpu kaꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon haꞈ shaˉ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo maˍ piˇ puiˉ tuˬ chi G'uiˬsha awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ keu a laˇ ve, awˬ vuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ chiˇ mvuh kuiˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaˇ, hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo keu a ve, hk'a haꞈ lu diˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo keu a ve, nyi ma hk'a sha ve hk'a dawˇ, nyi ma hk'a sha lawꞈ lawꞈ-e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu taˍ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ ma k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ a laˇ k'o ca chehˇ maˇ g'a. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve Aˍdanˍ kaꞈ pawehˇ htoˇ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, pawehˇ teˇ pawˆ teˇ tcuhˉ-e miˇ hk'e sheˍ ve Aˍdanˍ teˇ pawˆ neˇ maˇ mawˬ jaw jaw ve yaˇ miˇ ma kaꞈ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te keu taˍ ve, keu taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha, G'uiˬsha ve design naˉ ngaˬ Eˇvaꞈ awˬ lawn k'oˆ htaˇ ngaˬ k'oˆ-a le. G'uiˬsha ve design, G'uiˬsha dawˇ nyi-a ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ tehꞈ mehˍ. Chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ tehꞈ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve pa taw, nyi ma taˇ uiˍ. Nawˬ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ shu haꞈ ve nyi ma, shu nyi ma pfuhˇ ve, shu k'aˉ lo taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve, nawˬ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ heuˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Hpu shi awˬ pon kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ve haꞈ lu diˬ ve, daꞈ ve, nyi sha ve, nyi ma hk'aw lehˬ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ heuˆ laˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma caˆ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'uiˬ keu tcuh g'a ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ lu diˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ miˇ ma Saˍraˆ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ce. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ce, jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ htaꞈ heuˆ ve. K'o, Daˍviˆ mawˇ la htaˇ, Daˍviˆ lehˬ tuˬ awˬ pon heuˆ tcuh piˇ Aˍbiˇshehˇ k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ piˇ-oˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve htaꞈ maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20 k'o, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ k'o k'o, yaˇ miˇ chi ma ma daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hk'a biˇ cawˬ, shehˍ ma daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ naˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hpawˇ chi a lo, oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma daꞈ jaˇ, oˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ daꞈ jaˇ maˇ k'oˆ law. Awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ daꞈ ve hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ aꞈ maˇ miˇ, nawˬ lehˬ cheuˬ jaˇ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ. A shu k'oˆ ve le. Awˬ hpawˇ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma, kaiˬ ve yaˇ miˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hpawˇ taˍ uiˍ laˇ ve, yawˆ yan laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve, shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ peuˬ ve, shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, shu hk'aiˉ ve, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tuˬ ve yaˇ miˇ ma taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha oˇ hk'e te hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Ca Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chiˇ mvuh kuiˬ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ lehˬ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ leh taˍ uiˍ piˇ g'a ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yehˬ shehˍ ma awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'aˇ nuˇ kuiˬ tiˉ k'o cawˬ ve law. Eˇvaꞈ k'o, venˇbaˆ te tawˆ la ve, Saˍraˆ k'o kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ law taˍ leh awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ awˬ hpawˇ a k'awꞈ heuˆ tcuh ve, hk'o Reˍbeˆkaˍ k'o kaꞈ awˬ yanˇ haꞈ k'aꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve pa taw g'a hpaˆ daꞈ e ve, hk'o miˉ hkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw miˉ hkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ e yuˬ law k'o kaꞈ hpu teˇ hpaˍ lawˬ leh shaˉ hoꞈ te ve law. Heˍroˇdiˆ meh ve Fiˉliˆ ve awˬ miˇ ma yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ a k'awꞈ baˬ leh, awˬ viˉ paˍ k'awꞈ heuˆ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ Saˍloˍmeˍ k'o pawehˇ te ve a k'awꞈ nyi leh, yawˇ haꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'awꞈ tawˆ cheˆ tcuh ve k'oˆ gaˇ ve a. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Moˉseˍ ve awˬ e Yawˇkiˍbehˆ, Moˉseˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon faˉ g'a ve hk'e faˉ ve, haꞈ shaˉ g'a ve hk'e haꞈ shaˉ ve, cuˉ taw piˇ ve maˍ piˇ ve htaꞈ te g'a ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh, Moˉseˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ te g'a ve awˬ e Yawˇkiˍbehˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh chiˇ aꞈ piˇ g'a ve Haˍnaˆ hk'e le ve awˬ e, henˇ yuˬ kuiˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ ve, Nawˇmeꞈ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ suh k'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma te leh, daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ hk'eun cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a ve, Nawˇmeꞈ hk'e le ve awˬ e Tiˆmoˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ g'a ve Oˇneˆ hk'e ve awˬ e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw. K'o k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui naꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te biˇ maˇ g'a ve, nawˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, nawˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh pehˬ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ g'a nawˇ la ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh, chi suhˉ-ehˍ teˇ taw ehˉ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'e le haꞈ laˇ puiˉ ve nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ta ngaˬ hui htaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ k'o, ngaˬ hui chaw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ e awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ngaw te la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ e piˇ laˇ ve awˬ pon, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ ve a pi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ nehˬ ve kaꞈ, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ nehˬ ve awˬ e ehˉ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ mawˇ ve awˬ e lonˉ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw, yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, yaˇ hu yaˇ paw htaˇ haꞈ shaˉ piˇ maˇ daꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ yaꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve pa taw, naˍ paˆ ku ve g'a naˬ g'a gawˬ ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw, yaˇ hu tuˬ ve, yaˇ paw tuˬ ve, yaˇ loˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la ve, taꞈ e cancer, yaˇ loˍ cancer a naˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ cuˉ taw tuˬ awˬ pon cuˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, cancer hpehꞈ ve leh cuˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ e hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ la naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve naˬ ve gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ g'a naˬ maˇ gawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo uˉ hpu paˇ hpu suh law hk'a te, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ haꞈ leh, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ puiˉ tuˬ leh, awˬ e bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ haꞈ leh, awˬ yehˬ shehˍ ma htaꞈ chiˇ mvuh piˇ g'a ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ e awˬ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ maˇ chaweh leh awˬ e awˬ nyi te leh bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ maˍ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve htaiˇ awˬ e awˬ nyi te ve tehꞈ g'a shiˍ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Mehˬ a pa nyi shiˉ teˇ shiˉ htaꞈ awˬ e awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh awˬ e awˬ nyi taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ e htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ piˇ ve hk'e, awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ e awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ tawˆ k'ai tuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh maˇ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ maˇ maˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo tawˆ la ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ paw g'a kaˇ ve hk'e nyi ma hk'aw chi keu tawˇ keu leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh nawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Ngaˬ e ngaˬ e-oˬ, shu hk'e le g'a kuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ e ngaˬ e-oˬ, shu hk'e le g'a kuˬ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ k'o ngaˬ maˇ dawˇ shiˍ puiˉ leh, ngaˬ a loˍ ceh teˇ hkuiˉ taˍ peuˬ lawˬ. Ngaˬ e ngaˬ po mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ lawˬ. Shu zuhꞈ g'awˇ peuˬ shehˍ k'awꞈ hkuiˉ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, dawˇ teuꞈ kaˇ teuꞈ leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'aˉ. Oˇ htaˇ hk'e k'o, shehˍ k'awꞈ hkuiˉ yaˇ leh, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ nawˬ i laˇ chehˇ ve, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve dawˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve dawˇ nyi k'o, ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ tawˇ taˍ maˇ g'a. Ngaˬ e ngaˬ e-oˬ, ngaˬ awˬ pon nawˬ haꞈ g'awˇ jaˇ. Ngaˬ e ngaˬ e-oˬ, ngaˬ awˬ pon nawˬ tuꞈ hkanˇ jaˇ. Oˇ htaˇ k'o mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ maˇ dawˇ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ ceh ngaˬ dawˇ mawˬ ve, ngaˬ ve baˆ poˬ k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ jaˇ. Shu zuhꞈ g'awˇ peuˬ shehˍ k'awꞈ hkuiˉ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, dawˇ teuꞈ kaˇ teuꞈ leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'aˉ. Iˉ htaˇ hk'e k'o, shehˍ k'awꞈ hkuiˉ yaˇ leh, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ nawˬ i laˇ chehˇ hehˉ. Ngaˬ e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve dawˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve dawˇ nyi k'o, ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ ngaˬ ehˉ-oˬ, shu hk'e le k'awꞈ kuˬ gaˇ jaˇ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ maˇ dawˇ shiˍ puiˉ leh, hk'a mvuhˇ hk'a naˬ te guiˬ taˍ peuˬ leh,